Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasalunaka madza yunfikun. An padha takok sapa ngakeh madza ing apa yunfikuna nafakono sapa ngakeh wong akeh iso ngomong takok iso sahabat iso wong liya. Seharusnya yang perlu kula nafakono pinten ya Rasulullah. Ema dikesi pinten kudu kadare madza yunfikun. Sing mestine kula nafakono kangge perjuangan pinten. Kula ngucap sira Muhammad anfiku. Nafakono sira kabeh al-afa ing luwihan ing kelebihan sang kewajiban nang keluarga. Tapi kewajiban sing standar, kewajiban sing ora standar dihitung ora sedekah. Kebutuhan keluarga niku mobil, belanja teng mall. Kebutuhan keluarga jalan-jalan teng Singapura. Ora sido. Ayil fadilah kese sing luwih anil hajati sing hajat. Wala tunfikulan aja nafakono sira kabeh ma ing perkara tahta juga kang buta sira kabeh ilih maring. Wa tudayu serta nyak-nyakno sira kabeh an bisa tumeng awak dhewe. Aja nafakono apa sing keluar saka hajat lan kowe nyak-nyakno awak. Kadari kayu bayi wa kaya mengkene bayin nerangno sapa wa lakum manis sira kabeh ayat ing ayat. La kumno sira kabeh iku tatafakkaru iso mikir sira kabeh. Mikir fi amri dunia dalam urusan dunia wal akhirati lan urusan akhirat. Patak kudu namung ngalap sira kabeh ngalap al aslaha ing kang luwih maslahat laku maring sira kabeh. Fima ing dalam dunia akhirat. Bisa dari sana sini ya sih. Tem? Tunggu le, mulane kula Pak lalu nakama ada yang pikun. Terus kulil apa napa sing kurman faktur. Iya benar ini. Gangguan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya salunaka ya Muhammad madza yunfikun. Ailati tesih perkara yunfikunahu wasail amru bin jamu. Wa kana syaikhan damalin. Mereka itu tanya sahabat, nopo sing perlu kula nafakah. Sing takok iku Amr bin Jamu, wa kana syaikhan damalin. Amr bin Jamu sing akeh dunyane. Assalamualaikum takok sama Amr bin Jamu an-Nabi, amma sing perkara yunfiku ang dinafakono pema wa alaman ing atase sinten yunfiku dinafakok. Yunfiku infak sapa Amr bin Jamu. Jadi kula niku gadah arta kathah, kula sudah kono teng sinten, kadare pinten. Dadi kadare pinten terus tak kena sinten. Takokane dadi kadare pinten terus tak kena sinten. Kul jawab Muhammad ma anfaqtum min khair. Ma ute apa wae anfaqtum kang nafakono sira kabeh min khairin saking donya. Iku falil walidain sing apik dikene wong tuwa loro. Wala qabil kerabat wal yatam wal masakin wa misakin. Wa mau te apa wae tafaru kang ngedekahno sira kabeh nglakoni sira kabeh min khairin saking infak. Fa innahu habiyan. Di lafaz khairin kata-kata teng Quran artinya duit. Dunia. Jadi jarang khairin itu dipergunakan untuk hal baik. Jadi Quran itu ya aneh. Khairin mana yas'alunaka kul ma anfaqtum min khairin, mana nih khairin itu dulu. Mulane gimana Quran ngoten, Quran di bahasa sing khas. Jadi bahasa khas termasuk khairin afwan itu artinya apa? Khairin itu duit. Mulane kados teng ayat disijin intaroka khaironil wasiyah. Jadi intaroka namun tinggal sapa wong khairon ing dunya al wasiyatu. Intaroka khaironil wasiyatu lil walidin aqrabin. Jadi kata khairon sing artine apa? Dunya. Ora mesti artine kaapian. Kutibatin wajibna alaikum ngates sira kabeh pal kita apa perang. Bahwa haliti kita kurhun barang sing ra mbok senengi laku maring sira kabeh. Perang diraseneng. Cobaan ing dalam mata manusia lima syakoti karena berarti kita. Tapi wa asa antuk rogusean ana kalane yen to gedeng sira sean ing perkara to wa khairon lakum tesa iku luwe apik kanggo sira kabeh. Tapi suwali wa asa antuk hibusean wa syarul lakum wa asa lan menawa-menawa yen to seneng sira kabeh sean to wa khalil tesa iku syarul lakum. Kadang seneng perkara iku elek, kadang gedeng perkara iku apik. Lima ilin nafsi krono mulane wong kudu percaya mbek akal sampean gedeng perkara kadang ora kadang apik seneng perkara kadang kula nyontokno nak teng kiai paling gampang ngene karo mantu kamu Mustafa umpama sak desa kiyaine papat tak jane luwih ringan
Mereka sing tanggung jawab ning agama wong papat. Tapi nak wong papat itu saingan akeh terus repot. Jadi iku gedeng tapi asale luwih maslahat. Sebenarnya pangeran kan. Ora ngeten. Sampeyan ora pati ngalim kok gedeng, anggere mondok ben ngalim. Tapi gara-gara pati ngalim ning pasar, malah enak ndak ning pasar. Lo nanti ketemu Kiai Sufi, Mbak, jenengan Kiai Sufi kok. Santrine kata sing boten ngalim, malah kata sing boten dadi. Nyata dungane kanthi ora pati dadi. Lah kok saged kena Kiai ngalim iki sare dakwah ning pondok tok. Ora pati ngalim terus ning pasar ono ning dalan-dalan. Dadi Islam ning dilek pesta. Ndak masuk akal, pancen. Lha sampeyan saiki jujur mawon. Yang mengawal hidayat, nggih. Kan ora mungkin dia isa gedene Mbah Mukhin badhe yatim mulang kesolatan, mulang wong carane salat. Wong nganti mondok ning Mbah Nawawi, mondok ning Kiai Maimun, kiai gedhe ora wis iso salat iso ngendi. Lha iku isane kondi. Lah kok santri-santri sing ra dadi ngalim tenanan. Gara-gara akeh santri ra pati ngalim tenanan kan dakwae ning sesi sing ngene-ngene iki. Mulane kula niku karo mantu. Kula alhamdulillah, kula niku wong ngalim sing gampang hormat teng tiang rapati ngalim. Mergo tak anggap hikmahnya gede. Cara bahasa ekonominya menyentuh ke bawah, paham? Nah, sebelum ngalim nomor akan tinggal. Dia punya sulir. Oh, ini kakak ngalim pendidikannya untuk dinti. Akhirnya bucu untuk dinti, dakwah untuk dinti, hitung-hitungannya semacam-macam. Jadi, itu gedeng, orang Islam itu gedeng, tapi apa ya? Jadi, rapati ngalim kadang itu apa? Tapi, itu mau gara-gara rapati ngalim, akhirnya menyentuh lapisan apa? Bahwa anggap aja ngoten niku jadi takrosian atau bawa gara lagu anggap aja apa? Sembok orang mesti wae intine ya rajin tak sulit dulu. Kadang gedeng apa disenengi elek. Lima ini nafsi karena condongnya nafsu ila syahwat al-mujibah li halakiha wa nufuri ani taklifan. Kalau nanti tanglet Gus, cawe itu rata-rata materi apa materi aja nabi malah apik materi nabi BTS nabi gua BTS materi gelem ngono nak 5 juta malah zino rapati ada malah agak materi saya gelem materi lagi jadi hikmahnya gede itu ora materi BTS gak malah repot tukang becak iso zino gimana wong kere iso Duh, gara-gara materi, tarifnya 10.000, 20.000, iso ngirangi wong zina nganti 50%. Umpama gak materi, teman pikir. Artinya kan karena faktor gak zina, kebanyakan masyarakat itu kan gak karena Allah. Syukur-syukur gak zinanya karena Allah berarti selesai kan. Sing ra zinane gak krono kuat gak bayar. Kados wong Jakarta sing wong nakal tapi tugasnya satpam, tapi mentalnya itu nakal. Artinya dia ada meninggalkan zina tidak karena Allah. Gak gelem gak zina dengan wanita-wanita penghibur tenggoda itu faktornya mergo larang krono di Allah. Wedi Allah, ora krono di Allah kan faktornya mergo larang tarife penghibur ning Jakarta. Iku sunatullah. Jadi mulai dari Imam Ghazali, manusia itu dipaksa ninggal mungkar. Sajane Allah itu punya cara banyak untuk maksa manusia ninggal mungkar. Sajane enak. Hanya manusia wedan kabeh. Pengajian itu gak bayar. Iku ora ono sing teko. Maksiat bayar teko. Sajane maksiat bayar kabeh. Justru karena bayar, itu artinya potensi mengrata kok kudune kan rendah. Sampai ini iklan kan bayar. Dengan BTS kelas kota sing ayu bayar. Kudune dengan bayar malah maslahat. Artinya masalah ora kok zero halal gak. Artinya kan terus malah angel gitu loh maksiat membayar barang gitu. Sulit gitu. Itu dasar wong ora bener ngajian bayar ra teko sing maksiat bayar teko. Iku sesate sesat. Mulane bener pangeran mangkel tenan wong zero. Kurang ajar maksudnya. Wis bayar kok teko, sing ngajian ra bayar. Lengge, jadi akeh kejadian sing dikersakno Allah menyen ngoten. Jadi tapi yang manusia gak roh hikmah ya, jadi malah saya artinya. Lagi zaman dua ini bayar, dua biskop bayar, nuklap bayar. Kudune sampean mikire bayar kudune wae. Artinya justru karena bayar kudune peminatnya sidik kan angel kok repot. Orang Mustafa modal bayar di soal tujuannya maksiat bayar itu ya bagus bergabung kan sulit jadi ini jadi menurut saya cara berpikir tadi saja nih akeh bahwa berhendakum bahasa antakrosian wa khairulakum bahasa antasifisian wa syarul mana kalau percaya ulama tenan yang hikam nak komentarnya Allah itu dua sisi yang baik semua kue kadang
Ini ukuran wong soleh, tapi cuma hikam nganggo standar bodoh-bodoh. Misalnya wong soleh wonten tipikal sing seneng wong. Gara-gara tipikal seneng wong, kamu bisa muamalah bil khairi ma umati Muhammad. Kalau kula misalnya tipikal seneng kumpul dengan maslahat iso ngaji, iso guyon. Nah lagi ra seneng wong, anggap ae makhluk itu istikhas. Manane kita asing dengan makhluk nikmati Allah. Jadi intinya hikam berpesan, mungkin nak lagi kumpul wong ya anggap ae dalan dakwah. Nak lagi ra seneng wong anggap ae dadi tajrid. Menikmati Allah. Nah, tapi dasar menurut orang bener kumpul uang yang berkara material. Lagi ra kumpul uang krono kuper. Nanti Allah aku silang asline ini zaman ada. Dan adanya kumpul uang itu kan krono objek dakwah. Artinya proses ya sudu badan. Nah ra kumpul uang faktor istinas bila jan nah lagi rasik kumpul uang nikmati Allah. Tapi dasar manusia akhirnya gak kumpul uang faktornya lagi kuper. Kumpul rasa seneng kumpul uang, tapi ra krono nikmati Allah. Berundang dhewean ning kamar tapi ra krono nikmati Allah. Kemangkel ae, kemangkel. Sumpah lagi. Ora krono nikmati Allah. Repot nek ngono wis. Ngaji sing tenanan. Artinya ilmu terus rasa mestine itu. Wa Allah ya alamu pirsa sapa wa antum tisira kabeh kula ta. Gak apa-apa, ora apa-apa. Njen cara apa ya alamu antum. Jadi termasuk rusak dunia gara-gara ulama takok ya apa wae ku jawab. Padahal ajane gak roh ora apa-apa, justru karena lo jawab iku terus akhirnya akeh fatwa sing dulu waduh. Akeh fatwa sing menyesatkan. Ya selalu nak Anisyaril Haram takok sapa akeh ing sira Anisyaril Haram saking Syaril Haram. Bagi talin dan perang, tegese kita tegese perang di dalam Syaril Haram. Hukumnya perang di Syaril Haram. Jawab sira Muhammad kita lun fihi kabir. Kita lun te perang fihi dalam Syaril Haram kabirun dosane gede. Tapi yo wasaddun utawi ngalang-alangi an sabilillah sange dalane Allah. Wa kufronan ngafiri bihi kelawan Allah. Wal Masjidil Haram lan merangi Masjidil Haram. Manane nyegah wong sangka ning Masjidil Haram. Wa ikhraju ahli lan musir penduduk haram induk sanging haram. Wa hum ta ahli wa nabi. Iku akbar luwih gede intam. Jadi wong Mekah itu nakalan ya, wong Mekah itu nakalan. Jadi nak nantang Nabi perang ning wulan haram. Mereka wong Islam merawani perang ning wulan. Jadi Allah sak elek-eleke perang ning wulan haram luwih elek kafir ngusir wong sangka Mekah. Jadi intinya ngene Syarif Haram gak penting luwih elek menawa iku napa kiat-kiat napa proses-proses ngalang-alangi sangka dalane Allah. Kalau yang mikir Armanto, makanya kalau sering ngomong tentang Luqman. Jadi nak cara Allah ini kan statistik. Sesuatu itu dihitung, dianggap semuanya itu peristiwa. Nak cara manusia itu psikologis, kejiwaan. Iku sing dadekno termasuk hampir mayoritas pakar-pakar Muslim, terutama sing orientalis, sing modern, utawi kiai-kiai model Mustafa. Iku rusak. Mergo Islam didelok be rasa Armanto, orang nganggo statistik. Misalnya kayak ngeten. Ketika periode humanistik, ini kan kuat ya, orang pakai humanistik, orang pakai kerukunan antar umat beragama, terus kita memberi hak-hak kebebasan individu, termasuk kebebasan individu itu hak-hak perkawinan, kawin lawan jenis, sejenis, cara berpakaian yang nutupi aurat, umumnya gaya apa? Bebas, liberalisme. Ini gue buatan dihitung ngambil statistik. Jadi misalnya kalau ngeten, wong Islam roh tsunami pun kuatir. Bagaimana mungkin Aceh yang mayoritas Muslim malah kena tsunami dengan kematian tingkat kematian sekian 100 juta. Terus sama. Terus ketika dihitung pakai psikologis lagi. Santri itu kok mayoritas problem secara ekonomi. Ini kalau cerita. Lah zaman Nabi itu juga gitu kan. Jadi hal-hal psikologis, perasaan wong Mekah. Jadi perang di Syarif Haram itu berat sekali. Mereka agak sadar bahwa mereka pernah menghalang-halangi Nabi berdakwah, menghalang-halangi proses Islam. Itu tidak dianggap besar. Padahal itu statistik. Artinya ngeten nih. Kalau balik ini malah. Kalau nanti mau teng laporan Polri, kecelakaan per tahun sekian. Itu dihitung baru 10 tahun itu jumlah korbannya itu lebih besar ketimbang saat Jepang jajah Indonesia, bahkan saat Belanda. Jadi nak dihitung statistik jumlah kecelakaan di Indonesia sekitar 10 tahun itu
ngalah-ngalahi saat nenek moyang kita dibantai Jepang, dibantai Belanda. Intinya lebih ngeri ketimbang kejahatan perang jumlah orang yang mati. Begitu juga sampai nak mau statistik. Jumlah orang yang kena virus HIV apa-apa itu karena free sex, karena apa itu sekian. Tapi uang nak ambil psikologis terus ngitungnya ini kalau mata orang supaya mulai kok sampai lama wajib belajar. Sampai duit tonggong lah. Sampai kebetulan tipikal orang humanis, orang-orang yang pro kemanusiaan. Dia menah, wong uripe kok zina. Dia menah, uripe kok riba. Dia menah, uripe kok buruh Cina. Kita ini dong. Artinya dong terus seakan-akan umpama cah iku ora dadi BTS ora iso mangan tenan. Umpamane sampean urip di Jakarta kan kelihatan sekali sampean wawancara teng Kali Adem iki, wawancara teng Latifi sing Jakarta underground rata-rata kan pakai alasan ekonomi, gimana lagi tidak dapat pekerjaan. Ngoten. Terus tapi ironisnya gini, Allah pun nunjukno bolak-balik karo mantul Kang Mustafa. Data statistik teng PBB nopo-nopo orang yang terjangkit virus HIV atau terbukti AIDS yang karena free sex itu ya tidak kalah banyaknya, dan mereka ini ditampung juga dengan penyakit yang ngeri sekali. Tapi dasar manusia sesat, fakta HIV, virus AIDS dan sebagainya ini tidak menjadikan mereka berkomitmen zina di stop. Tapi mau diikhtiari ya pakai kondom. Jadi bukti pangeran ora ono itu. Berbalik. Jadi fakta-fakta HIV AIDS yang mereka jelas-jelas sepakat karena free sex, karena pergaulan bebas itu nak cara hukum Islam kan jelas ada zina gambarnya AIDS. Tapi orang modern cara berpikir gak gitu. HIV itu diusahakan cari obatnya, sampai sekarang gak ketemu obatnya. Tapi diikhtiari sebab musababnya dihilangkan. Tapi dihilangkannya orang kok zina nih, jadi aku gak bawa kondom. Artinya ngeten, yang lebih menjadikan mereka trauma terhadap seks bebas itu HIV, tidak takwa pada Allah. Andaikan karena takwa sama Allah kan selesai, ya tidak perlu kondom, tidak perlu zina, tidak perlu kondom, buatin apa? Buatin zina kan aman, namanya nurah zina. Jadi artinya ngeten, kalau buatan balen ini kan manjat ijtihad, mau kan diterangkan cara Allah kan. Lalakum tatafakkaruna dunya wal akhirah. Jadi urusan agama ini urusan ijtihad. Jadi urusan ijtihad ini ngoten iki Kang Romanto. Jadi pancen repot. Jadi tauhid iku mun rusak ya gara-gara ngeten iki. Pancen wangen nerangno ngeten iki angel besikut. Jadi nak dipikir ke. Nah statistik kan jelas kasus wingi kasus BBM gitu pemerintah. Indonesia itu punya rencana tiap Sabtu itu BBM dihabiskan terutama di Jakarta yang premium. Mau diganti tiap Ahad khusus minggu itu mau hanya disetoki pertama itu bisa menghemat per bulan itu sekitar hampir 7 triliun. Oh hitungannya sudah triliun tidak miliar. Jadi kan empun istihad itu ruwet. Jadi kayak ngeten, BBM dibuat mahal itu biar rakyat tidak boros pakai BBM. Kalau larang uang agak penting gak melaku. Tapi dengan dibuat larang harga-harga lain melambung. Cara istiadat bener bunyi. Padahal kode sekali BBM digawe murah. Rakyat seneng pakai BBM yang tidak penting. Misalnya orang penting lah Romanto melaku, Bahak melaku. Wah, akhirnya banyak uang tersedot dari BBM. Orang butuh beras orang konsumsi. Itu kalau dibuat murah. Kalau dibuat mahal, toh dua efek ini naik. Kebutuhan pokok naik. Artinya jenis istihad itu dua sisi yang sama-sama rawan salah. Lah, bomo ya Pak meniku Kang Mustafa. Wong Islam melok berpolitik, potensi ngendhalekno negara dengan arti iso nyuasanano Islami dalam konteks Indonesia. Tapi dibalik juga bisa dengan berpolitik, maka menghalalkan segala cara Islami lah. Semua jadi malah nih kalau ngeleng orang Mustafa gitu. Ujungnya istilah itu masalah-masalah sing gak ngarah jadi jelas suami karo mantu. Orang ngarah jadi jelas. Itu kali kalau ada santri. Iso wae kula ndonga muga santri ora pati ngalim, biar Islam di mana. Tapi nanti pikir, rapati ngalim kadang fatwa itu sudah dulu. Iya, potensi rapati ngalim fatwanya kan gak tahqiq. Tapi potensi ngalim banget menjadi orang menyentuh lapisan bawah tenang. Sampai nih so, apa orang kampung di sini sana sholat udah 2000 berarti faktor 2000 Mustafa Fatin, itu tak sama apa ya? Aja ini nyebut jeneng ngaji rapi, tapi ini ben tahqiq ya orang rasanya elek. Gimana?
jenenge wong kampung latihan sholat utawa wong abangan pertama untuk ide lewat kiai-kiai sing gak sukses dadi kiai kan ada yang pasar ketemu wong terus artinya istihad terus sampai saiki di kiai di santri istihad tembi mbok ngalimno kabeh apa ora ngalimno kabeh akhirnya istihad tetep setengah apik setengah ngalim setengah ora terus tetep istihad jadi tidak bisa jadi dalam masalah-masalah istihadiyah lele istihad itu sing nakalan wae misalnya pondok gede di soal SPP pondok SPP ra kelas pondok cilik pondok ora maju lele itu kok munafik kabeh di soal nakalan iki dole mergo kabeh napa di soal paham ya sama jadi wong musyrik Arab itu nak ana perang di Syaril Haram nyual Muhammad tuh piye jare ngurmati Syaril Haram kok perang Syaril Haram tapi ketika Syaril Haram mereka telah melakukan sodun an sabilillah wa kufur paham ya jadi masalah-masalah istihadiyah masalah sing riskan itu kalau orang kiai ditakoi ini bisa nyata karo mantra Pak Kiai sampai setuju lokalisasi WTS enggak di tempat WTS itu dijadikan satu misalnya tengkali adem nopo kota Kembang Kiai nggak setuju bukan satu karena fakta sosial orang zina itu banyak WTS itu banyak kalau nggak dirumahkan di satu tempat itu nanti malah di mana-mana ada dan itu mengganggu ketenangan keluarga itu Jakarta rata-rata Kiai setuju nih lokalisasi alasannya orang nggak setuju WTS itu karena kalau nggak diberi tempat malah di jalan-jalan ganggu rumah tangga di mana-mana ada tapi sekali diberi tempat syaratnya harus benar-benar sekali nggak di tempat itu harus diciduk masalah istihad tak repot Arkosipun memang kalau nggak diberi tempat riskannya kan di mana-mana ada paham nggak Mustafa orang kok ngalalo zina buatan di mana-mana ada tapi dua sar maling nggak Arkosipun para cukong-cukong zina kok sebenarnya germo-germo dasar maling ketika kiai setuju lokalisasi dengan arti di lokalisasi artinya yang zina hanya boleh di tempat itu artinya yang liane itu boleh diciduk terus dasar pikiran komplek ini doleh Pak Kiai pikirannya Pak Kiai kalau tahu zina kan repot lu sampai jadi bingung itu bingung lah sampai Nabi memupus min asli panjen zina orang oleh total betul sakit ngerti fakta itu tidak bisa dihilangkan sampai piye jadi misalnya jadi apa yang harus ngambil sikap kan menghilangkan min asli artinya menghilangkan total zina itu kan nggak bisa paling mengikhtiari membatasi supaya zina ini tidak ada di mana-mana dan itu diantara ikhtiari di lokalisasi tapi dengan konsekuensi pemerintah harus serius sekali gak di pasar Kembang kok mau biduan saya cekal misalnya gitu tapi dengan kiai mengesahkan lokalisasi kesana bagian awal mengesahkan lokalisasi pikiran orang kan zino sisa kiai sampai jadi kiai token kayak ngoten jadi banyak masalah maksiat kita ngambil sikap bingung nih jadi kiai ini mah ya gereja di daerah nih kampung iki dan bingung toh kita tahu gereja tetap berdiri supaya itu menyangkut istihadiyah dari mulai riyen zaman Imam Syafi'i nganti zaman sanikillah masalah istihadiyah itu tidak akan selesai memang ruwet ya, mana ukuran ya inamalah malu dunia ukuran ya sejauh mana niat kita ini baik dan kita dalam implementasi juga sebisa mungkin beristihad yang tidak nuruti nafsu tidak nuruti nafsu memang faktori istihad paham jadi masalah-masalah ngoten itu riskan zaman Nabi lagi mun dibingung ngoten jadi sahabat sampean delok teng ngene kitab-kitab tafsir niku lho sing wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau ajabatkum mungkin ada Luqman roh jadi asbabun nuzul ya sahabat sing wis kere-kere tahu tertarik mbek wanita-wanita begitu kodene kere karep penumpang urip jadi aja wong menyangkut perzinaan itu bareng zaman Nabi Adam jadi riyen itu kurang ajar jadi wong kafir yang sama ndelok film Jejak Rasul lampu film Sayyid Hamzah kelihatan jadi riyen sederenge perang kayak Abi Sufyan wasi yang menghibur wanita-wanita menghibur tarian-tarian Mesir jadi ngambil jilbab tapi perutnya ketok jadi mulai riyen menonton mulane tengene Quran ana wala tukrihu fatayatikum alal biwa'i in aradna tahassunan litabtahu aradul hayatid dunia jadi mulai dhisik bisnis Abi Sufyan Abu Jahal termasuk prostitusi tukrihu fatayatikum alal biwa' jadi memaksa putri-putrinya dikon sesat juga itu jadi sama Nabi menantu larian perzinaan rian radilokalisasi tapi momennya tepat jadi misalnya pasukan kafir apa perang
itu dihibur panitia. Mungkin nak menang gitu istamale. Wala tukrihu fatayatikum alal biho aradna tahassuna litabtaru aradul hayatid. Sampeyan delok ya. Ben ngerti nak fenomena zina ku mulai di sini. Dadi sampean dadi kiai iso nyiasat. Iki surat apa lek kang ngono. Sampeyan hatam ora dengan mode. Surat Nur jelas ya. Wala tukrihu fatayatikum alal biho aradna tahassuna litabtaru aradul hayatid dunya. Wa may yukrihunna fa innallaha ba'da ikrahihinna ghafurur rahim. Surat Nur ya. Udah tuh benar kira hafid kacau. Malah ada pria punya sendiri. Ada itu loh. Ya, rumah ada 3 detik. Baik, gua nomor 250 itu. Ini menjadi kadung ngaji ilmiah. Ya 250 itu kan. Pokoknya jelasnya surat mukmin, surat Nur le. Wala tukrihu fatayatikum alal biwa'i in aradna tahassunan litabtahu aradul hayatid. Ketemu Mas? Mari rapal Quran. Ora boleh ora cepet. Kok surat Nur sekitar sak lembar Kang Purwanto, Kang Fuadin, sekitar sak halaman. Kok 80 poin. Pak sampean. Nggih, niku sekitar sak walian. Kalau ada, mau ketemu teman-teman. Wala tukrihu fatayatikum nomornya kembar hampir aja. Wah sampean sawi, nguncul aleh naik. Besok aja. Salam ber. Lah kita mau cepet nak boleh. Wes ketemu. Sampun ning pikiran pasti. Lah cepet-cepet kene kita. Aku cepet nak boleh. Mau kepal Quran. Ngaji dulu. Ini ngaji iya karena ngaji kelas mustahil bertemu ngaji kelas ngaji pesolatan darahnya sholat aja deh kebagian. Jadi sama orang alim tak kau ibu ngaji suwe orang alim orang hikmah ini gara-gara orang alim. Jadi orang alim disengaja kena kelas iya tafufan mau ketemu di Tora Armanto sing alamane kembar-kembar. Wala diriku. Sampeyan waca Mustafa, nazalat fi Abdillah bin Ubay kana yukrihu jawariyahu alal kasbi bis zina. Dimulai riyen jenenge gendo-gendo germo-germo menenten. Dirian termasuk bisnisnya Abdullah bin Ubay. Niku napa? Karena ono sapa Abdul Ubay yukrihu niku lho aradul hayati dunya nggih tafsire seperti karena ono sapa Abdul bin Ubay yukrihu jawariyahu maksa jariah-jariah alal kasbi bizina pamarmanto bisnis apa muncikari paham ya sing niku kalau niku aradul hayati dunya nazalat fi Abdullah bin Ubay karena yukrihu maksa jawariyahu jariah-jariah alal kasbi bizina. Mau sampai nak buat film-film rian, mau tadi, berarti sedurungi perang Uhud, itu pesta sek, mungkin bakal menang kayak gitu. Jadi ini Quran zaman kuno ini mau ngerti, jadi uang Natal meren bisnisnya oke, us Natal gitu. Paham? Jadi kesalahan santri yang anggap itu pak fenomena saya, dan merisin mau markai tetap markai. Mengenai Quran kuno nonton ayat yang terkenal. Jadi Quran ini uang kafir periode zaman Nabi Ibrahim kok kode periode Muhammad. Jadi Quran itu tasabat kulbu, macam nanti ini kembar cara Quran. Jadi beda periode kok model-modelnya kode, nyen tasabat kulbu model-modelnya kode. Kok santri model-modelnya kode. Pondok Semarang, pondok Lebo, pondok tipikal model-modelnya kode. Nah, wis kuwi itu kang nyalano wong iki mondok SPP jari ra ikhlas. Kok dene kadung dia ilmu ikhlas. Ya wis ngono golek kiye sing ikhlas. Mondok ra maju, model-model ra jadian lah. Carane nyowal itu bar model-model ngono. Mau ini kalau tak kampanye, berpikir itu sesat, berarti kan. Dan nyalano kabeh ini dewe gak ono gunane kabeh agama, nyalano tok. Model-model kembar. Istilah cara Quran tasabat dulu. Lah carane nglawan Nabi nggih ngoten. Anggere nglawan Nabi modele nak kowe Nabi tenan tunjukno ayatem. Model-model kembar. Mulane jare Quran istilah atawa saubihi. Apa antar generasi wong nakal-nakal saling berwasiat. Model-model nglawane kembar.
di perilaku nih kembali mau nawes nongakal yang melawan nabi perang ini sih prostitusi ya malah kasih gue mulai di sini bang nanti ben ngerti sama ini macam ngaji ini ya jadi tak tidur kalau sampai ngalim ke pulau malah enak malah nyusulnya cepet ya mana nih barang nunuk nggak ilmu ini penting jadi nak orang tak kok mus ke berapa tinggal lagi berapa hikmah ya apa tuh kan orang ini artin modal kita tahun orang alim jurah jadi kayak gede ilmu cetak gini serah sirine sirine mau Islam di mana Islam iya gara-gara darah nasi bilang alif nasi bilang alif orang Islam jadi tukar orang Islam jadi bakul roti malah raiso di mana-mana hikmah gede. Zaman pikir Armanto, pedalaman Kalimantan Sumatera, itu ono Islam gara-gara nopo, ono santri kiri, akhirnya malah dagangan kayu, boleh legal lagi, akhirnya ono musuh lah. Nah, kalau pulau tentang Kalimantan pedalaman jenenge Samsud, sering nyurati pulau ini, gua ngalim tak hormati jenengan, gua ngakoni fungsi ini pulau. Saya ini gaya musola tenggine pedalaman Kalimantan. Gimana ilegal? Intinya orang hikmah ya, orang sirine dari zaman anggap aja orang alim sampai wah sirine sih. Jadi rasa cilik hati, anggap aja sirine. Wah santak kalau sean bawa Khairun. Aku soalnya api mencerang alim. Ya tak aja satu. Wa qawa itraju ahli min akbaru intawa. Wal fitnatu ta syirik minkum sayra kabeh. Wal fitnatu ta syirik minkum akbar minal qatl wa timbang pembunuhan. Wala jalunan orang-orang kisir-kisir sobong kafir yuka turunakum iku merangi sobo kufar kum isira kafir hatta yaruddukum sehingga balekna sobo kufar kum isira kafir antinikum sangi agama ira kafir diorang kafir selalu memerangi kamu sampai balekna sampai agama maksudnya nganti balik kafir meneh ini stata ulama kuasa sobo kufar wa man disapani wong yartadin murtad sepeman minkum sangi isira kafir antini sangi agama iman fayamut mongko mati sepeman maksudnya mati tetap murtad bahwa kafirun Waulaika hadas amalu di dunia wal akhirah. Waulaika sabunarikum fiha. Walamadunna lan semangsane nyangka sapa asariyatu sapa kelompok perang kecil. Annahum insalimu minal ismi fala yahsulu lahum ajr. Nazalat. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Saat temne wong sing iman lan hijrah efaroku autonom tegese misai waton-watone mereka misai negarane demi jihad wajah itu bisa bila ulai kaya rujuna rahmatullah wa ghafur rahim ya saluna kanil khamri wal maisir takok sapa akanil khamri wal maisir kul ngucapo sira kabeh fihi ma ing dalem khamru lan maisir Al-Qur'an itu jujur Al-Qur'an ora kaya kiai saniki Al-Qur'an itu jujur kok arak ambek totoan hukume piye jawabe Qur'an fihi ma ismun kabirun arak ambek totoan ismun kabirun ya mari dosa gedhe tapi wa manafi'ulin lah ya manfaati manusa. Paham ya? Jadi nak Quran itu luwih ilmiah dibanding kiai. Jadi akhiran tak kok arah itu dosa tapi apik. Ono api. Mergo riyen ngaten karo mantu. Dadi riyen sahabat. Papel perang kok wedi. Totone nyawa. Iku setengah suka. Wong setengah mabuk aku wedi. Jadi sahabat wong kafir nak perang ya rada setengah minum. Wong setengah mabuk tak gendeng. Dadi akhirnya wong kafir setengah mabuk perang yo nek. Wong sahabat setengah mabuk nek. Mulane Quran ya jujur khabar iku manafi'ulin linnas. Riyen cuma manafi'e kanggo kafir ya kendel. Wong Islam iki kendel, kudu setengah apa? Mabuk. Mulane Muhammadun akan maca tarikh dadi riyen lho jenenge hidup. Nabi juga dilahirno ning langit, dilahirno ning bumi. Ning bumi ku wis menyangkut psikologis, medis macam-macam. Contoh paling gampang ini, sampean tang itu utang akeh kasus akeh. Terus nunggu kopi rokokan kok kabeh iso diselesaikan gitu. Itu artinya apa? Padahal sarana real untuk menyelesaikan utang itu belum ada. Tapi sarana khoyali sudah ada. Gue nak ngopi, ya tangi turu ngopi. Sawangannya kabeh masalahnya sampai sudah diselesaikan. Padahal itu sudah jelas sarana untuk menyelesaikan apa nggak jelas. Ya urutannya apa? Hal-hal sing kaitannya koyok kopi, koyok koper sakit ngoten. Perang iki ngoten. Wong cuwili setengah mabuk is guru. Wonten lho pancen setengah apa? Setengah mabuk. Dari yang Homer zaman lalu dengar mana? Mana Sayyidina Umar Nurian di setengah mabuk kan? Mana ini ngaji ilmiah, rakan dia ngomong mabuk masuk tahu mabuk orang rasa secara mana nih? Itu Quran saya sempat jawab wa mana fiulin
Macam tahu halal, mulane harame khamr itu haram sing nasaman sumber kita nanti halal banyak khamr itu. Jadi itu tinggal apa? Perang. Mereka sumpek-sumpek ngomel nyakau sidik-sidik. Hilang sumpek. Mulane santri ketularan sahabat. Cuma santri saya kan sumpek malah ngopi pakai rokok ya agak besar wis gak iso omong rokok. Pertama kali saya jelaskan masalah ya, memang santri dia rokok hanya setengah sahabat. Boleh ini. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten. Wa ismuhu ma'uti dosane. Nah, maisir ki sami ana manfaate. Satu-satunya jalan pintas wong melarat judi sugih no. Judi kan. Memang mulane hukum iso diwolak-walik. Ojo judi. Sak sugih rumantolah sekali judi sekali jatuh melarat mah. Saiki diwalik ya. Jalan pintas wong kiri disugihno. Jadi nak bawa balik, kalau juga dari kiri kan kesana sakit. Jadi caranya dipikir diwalik. Gue sakit umar itu ya sakit. Satu-satunya jalan sebelum kiri judi juga. Judi kan. Mulai kalau mau ngomong bolak-balik, hukum itu kersane Allah. Jadi sampai rawale istiadat, nak bu istiadat bu bolak-balik hukum sebu bolak-balik. Ini mau judi nak bu pandang mau juga jadi melarat, soalnya kan haram. Nah jadi diwalik. Mau melarat jadi juga, soalnya kan masalah. Mulane Quran jawab wa mana fi'lunat. Oh no sisi manfaat iku ono. Ya cuma ya tetep wae hukume baku wa ismu umat baru minna. Tapi tetep Quran jujur ono manfaatnya. Sebagian pergerakan uang di Jogja faktor togel 2 miliar Mas Manto laporannya koran-koran per malam togel di Jogja itu 2 miliar. Nak rentenir Jogja itu per pasar itu per bulannya sekitar 1 juta termasuk pasar Wonopromo. Rupiah terus sisi tapi dengan laporan survei kan. Jadi ijon di Jogja itu per pasar rata-rata perputarannya termasuk yang disurvei pleret itu sekitar 1 juta. Semua ngutangi 1 juta minggu ini kan bayar pinten terus selisih. Kalau rara tahkike rapi rawongnya tapi banyak bener berapa laporan itu kita bener. Iya sama bener. Tapi nyatanya gara-gara itu ya Allah pasar tenan. Hukum tadi wong soleh kayak Mustafa kan ngutangi 2 juta orang ngutangi tenan. Nah, malah jadi malah Quran jujur, maisir itu ya mana fi'ulin nas bila jadi iklan enak wal farah fil khamri wa isobatil mal bila katin fil maisir untuk duit tanpa payah fil maisir yang dalam masalahnya maisir. Memang Suyuti ulama era fungsinya maisir. Untuk duit akeh tanpa payah fil maisir. Soal nangkep berarti era fungsinya. Nggak tuh gak ada kiai, dulu sinetron udah bloter. Ini kok rusak generasi. Lah jenengan kok ora rusak. Aku sing kiai kegoda. Artinya dene lho, rangsangan kok dulu iku pancen merangsang tenan. Lho dene misale ora kan malah jeng. Mosok kerusakan iki lho biasa-biasa. Lho dene iso kerasaan rusak kan. Iso ngukur. Lho umpama dekne wis mati rasa. Berarti kan betul sakit ya mata komentar. Sinten sakit ra. Rusak nek ndi lho. Lha iku do ngono. Wis temu ndi kok ora ngono iku mari ngene-ngene. Lah jenengan karo. Itu baik. Ada. Bisa ngukur. Mulane jadi Imam Ghazali araf tusar rola lisari. Aku ora elek ora krana elek. Ora kepen dadi ora elek ora krana niat nglakoni elek. Lakin ditawaki nggo jaga potensine. Wa ismu ma utai dosane akbar min nafsi. Malam mana jalan, nah ini sumangsane tumurun opo ayat. Jadi kan ngeten kalau ceritanya malah ini kadung ngaji ilmiah. Jadi khomer itu nate halal. Kalau balik ini malah khomer itu nate halal. Makanya Sayyidina Umar itu nate ngombe arak sampai ngimamin itu kualik. Nanti kira nggak mana cerita. Jadi Sayyidina Umar batu ngombe arak ngimami kualik. Dasar dibaca ayat kualik. Jadi macamnya kuliah jual kafir. Nah abudu mata budun, abudu mata budun. Jadi diulang-ulang. Akhirnya artinya malah abudu mata budun. Aku ya nyembah apa sih mbok? Nyembah ngomong ulang-ulang. Teman teman sejarah. Nah, bareng khomer malah wong ra karu-karuan setengah sako. Terus apa oleh ngaramno gak tegas. Nah, termasuk ning ayat iki zaman harame urung tegas. Mau Allah cerita wa ismuhu ma akbaru minnaf. Nah, mane gini kalau wala manazala. Sumangsane tumurun apa ayat. Syari bah mongko tetep ngombe ing khamr sapa kaum wam tanaa khon. Berhubung harame urung tegas, sebagian sahabat tidak tetap ngombe.
Wala manazarat tetap saribah kaum wa tanaa khor ila an harromat ayatul maidah. Tumeka yang to ngaramno ing khamr apa ayatul maidah ayat maidah. Dadi nate khamr nate halal, paham ya? Terus haram remang-remang, artinya haram urung tegas. Terus terakhir yang surat maidah haram tegas. Nah ini sawi bil, artinya kamu ada sahabat. Biar ceritanya itu. Ini macam sahabat nih kalau tidak. Mungkin ada kitab-kitab gede wonten sing langkung ini. Biar ini keterangan ini. Akhirnya terus saribah kaumun mamtana akhirun ila an haromat ayatul maidah. Nah surat maidah kan langsung ini gitu. Sing innamal khamru wal maisir wa ansab wal azlam nurusu min amali syaitan fastanibu la'alakum. Taman tuh surat maidah. Surat maidah lagi. Kalau gampang, boleh aneh. Ceraro. Muslim bana irama Quran sampai rumah kasus tu. Ini loh. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam nurusu min amali syaitan fastanibu la'alakum. Nah ini pun terus lagi haram tegas. Kaya Ahmad bin Kiai rano tarik. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam nurusu min amali syaitan fastanibu la'alakum. Inna wa yuriti syaitan ayuki abinakum la tawata al-faddu fil khamr. Ini wa maitawa, gampang nih kalau aneh. Maitawal nih. Masih ketemu, Mas? Lucu itu. Sesuatu lagi. Ini sisi tentang beda itu nih. Itu awalnya itu. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam min syaitan fastanibu la'alakum tuflihun. Innama yuridu syaitan ayyuka bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Nah, dan kula nomor 95. Yes, pokoknya terus akhirnya jadi khamr nate haram gak tegas. Terus haram tegas mergi tidak mending wow tidak menolong. Dia apa mesti semangat perang. Ini kampanye nih. Nggak, GPK wong soleh ora asrem. Justru ora soleh itu mari kampanye rame. Zaman kampanye ini dan semangat. Wong setengah mabuk kendel. Mau kebagi, ini kan ayat terakhir tentang mereka pun ketemu. Mungkin angin kula nih aspek ini dulu kalau tulis niki tenggene surat nomor 115 angin kula aspek ini dulu mungkin sampean kuwi masa yang jalanan yang berbeda cepet aku nak mungkin apa iki kitab sing kembar sapa ya edisimu Romanto kembar ya nah kan jelas kan kok jadi kan ada tokan nomor tak golekno ngaji julu-julu ini kok karo mantu, terus mungkin sing edisi kembar mungkin golek ya cetak kok kula. Tapi mungkin digoleki. Tak golek nomor. Surat Ta'aruf. Ya wae. Mboten iki golek sesuatu musik sing pinggire. Jadi kok misalnya niku Kang Ahmadun mboten ngaji nek sing ilmu sing sawangane aneh dikandani ndek kiai sesat rape. Jadi tapi sing tak gek artine kula nggih ngerti jenengan percaya kula tapi tetep tak dudono tak bire cara gak ben ngalime tak gek ora jari.
Iki bodoh, sing kembar, sing kata gadan sinten iki? Nah, bodoh kan kan jelas ngono. Tak padosno asbabin nuzule surat Maidah sing tentang khomer. Niku nak nggen kula halaman 115. Tapi larang ya, berut malah larang gak untuk. Niki keberatan lagi. Aku iki kamu Kang Romanto tuh kok jalan sini iki mawon. Sing dadi sesuk gak ruwet nak ngaji yo gampang nak dudul-dudono ngene apa. Tapi sok prei, ngajine mergo boleh. Tenan. Ngaji, saja kita mau keren deh, tapi justru keren tuh orang muda ya, justru ngalim nemen malah gak manfaat. Berut akhirnya gak manfaat kan? Justru ngalim nemen akhirnya orang yang dalan-dalan Islam yang bodoh malah gak mutu kan? Gara-gara gak ngalim pedalaman Kalimantan yang puasa. Angel musuh itu apa? Tapi tetap ketemu di niat ya. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab. Ini ketemu ya. Niki gene jenengan nomor 148. 148. Pol ngisor 148 sing pinggir. Niki pinggire asbabun nuzul. Niki karangan Imam Suyuti sama. Nggih, qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir. Mun kepake teman tuh 148. Saya mikir nih pas surat Anfal nih jadi beli sini ya maksudnya. Lubabun nukul ya. Jadi pinggirnya jalanan jenenge lubabun nukul ini asbabun nuzul ya. Kalau awas ya. Mun kepake. Qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru. Rawa Ahmad an Abi Hurairah qala. Nggih, mun kepake. Dan qadima Rasulullah al-Madinah wa hum yasrabunal khamra wa yaqulunal maisir. Paham yo, kula bulan baleni Mustafa ya. Dadi kiai saiki wae sing ora sejarah. Dadi ora wong nakal iku. Zaman Nabi ngadepi sahabat-sahabat Madinah sedurunge nyabu sae. Dadi gak masalah cuma tekan-tekan nyabu ya. Pertama Nabi rawuh teng Madinah piye? Qadima Rasulullah al-Madinah wa hum yasrabunal khamra wa yaqulunal maisir, paham ya? Ya cek nyabu, ya cek doyan togel. Sekamane ngono. Paham Armanto ya? Fasa'alu Rasulullah anhuma. Terus Pak Anzalullah yas'alunaka 'anil khamri wal maisir ayat. Faqala an-nas, ma harrama 'alaina innama qala ismun kabirun. Wa kanu yasrabuna al-khamra. Jadi ketika ana ayat yang pertama tadi mereka tetap minum. Mergo jare Allah cek muni manfaat tok. Berarti ora pati apa-apa. Jadi cek tetep minum. Hatta kana yaumun minal ayyam shallara rajulun minal muhajirin. Sehingga pernah ada kejadian shallara rajulun minal muhajirin. Ini jelas Sayyidina Umar. Ya, sebagian riwayat langsung jelasin kan Sayyidina Umar. Shallara rajulun minal muhajirin. Amma ashabahu. Ngopo to am. Amma maksudnya ngimami mus. Amma ngimami sapa rajulun minal muhajirin. Nek ngalih merapati to am ashabahu. Dadi malah bingung. Utawa sahabate. Ini kalau cerita, guru rapati ngalim. Ini kisah nyata. Ngulang banget. Jadi takbirnya gini, anarojulan amma imro'atan. Nah dia macamnya umum ro'atin, ibu dia itu maksudnya piye. Jadi maksudnya sahabat ngimami waktu itu gini. Tapi dia macamnya jadi itu anarojulan itu umum am, itu umum itu am, bodoh. Boleh wong itu, oh hubungannya rojul wong itu. Ya, ini macamnya amma maksudnya anarojulan karena mina bajir amma ini mami sapa rajul ashabahu fil maghrib ya fa khallata fi qiraatihi campur macane ngene wae sing la abudu ma tak budun dadi dene macane terus dadi sebagian riwayat itu jelas dadi kula ayal kafirun la abudu mata dene macane abudu mata budun wala usul mubang itu mana takhul fa anzalallahu ayatan akhlaqu minal berat ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Paham gitu, dirian nate khomer halal sehingga sahabat tapi ngimami lho nyabuse bareng ngimami ora karu-karuan terus lata robu salat wa antum sekaro cuma margi salat nak kowe cek nyabu hatta ta'lamu mata kulur sehingga kowe ku paham apa sing mbok omongno bar nyabu salat karu-karuan grepek salat. Ndak intine ngeten karo mantu kamu Mustofa. Dadi mulai riyen jenenge proses Islam ideal niku mboten gampang.
Di Rasulullah mau menangi sahabatnya. Ya Abu, mana ra usum kiai saiki sok suci. Riyen Rasulullah menang. Mulane kula sering kula disoal, Gus sampean nyai kangkang ra tombol loro iki kene nyai. Nyai tahqiq ngalime, maksudnya tahqiq Rasulullah pertama dapat santrinya Abu di Beno. Iki wae gak karo-karuan. Balik kok bener gawe-gawe lho takbir. Tuku keliru nyesali umat wong nganten canggung biasa. Saya kan Nabi kalau di Madinah waktu ke Surabaya khomro wae kulunal maisir. Nanti nih gue jadi tak apa ya ada biwang nyabu, ya biwang Kristen, ya ada biwang Rasulullah macam-macam. Ya orang apa? Sanggupnya hikmah. Maksudnya hikmah tetap haram tapi prosesnya. Iya kalau ini kemarin, jadi tukar no kitab ini kemauan, jadi kak rubat. Sing kembar, maksudnya sing persis, jadi kak asal jalalan gak kembar mungkin kesuwen boleh. Kalau nih gue rian ngaji nih jalalan kayak babi nukul setengah apal, jadi kalau nggak boleh ini gampang. Macam kalau nih gue eling, jadi as babi nuzula tinggi gini eling. Tapi kalau kecelakaan ini gara-gara alim takkim gak ada di mana-mana, kemauan. Jadi sampai ya gara-gara gak ngalim ada. Aku mau siri. Tadi sama nak ketemu kalian pede mau fungsinya berbeda. Ya tapi kedua fungsinya itu ada kan? Apa masalah tuh? Pede itu kan baik. Bami wayas alunaga akbaru binafihi, wayas alunaga madai fikun. Lan bodoh takos ada maling kulil apa? Kul ngucap sira kabeh al afa ing sing luwihan wong sawaca dari kayi nuwa. Lakumul ayatil alakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Wa yasalunaka 'anil jannah ngomong sesuk wa yasalunaka 'anil jannah. Ini kan mantannya penutupan jalanan yang sama.